Hola chicos, yo me llamo Tiziana. Estamos haciendo slime. Estamos haciendo slime. Como ven que ya le puse la plasticola, primero vamos a revolver. Perdón por no decir. Yo me llamo Tiziana, ella se llama Antonella. Y ella Melanie. Bien, ahora vamos a revolver. Como ven, miren, vamos, tenemos jabón Ace, no Ariel. con pinturas, esmalte sería. Y por último, brillantina. Brillantina. ¿Ven? Ahí ven. Y vamos a revolver. Y bueno, y la plasticola. Niño, no me veo yo porque está esto. Bueno, listo, ya estamos revolviendo. Ahora vamos con otro un así. Vamos a usar la brillantina. No me voy siempre voy. Me das asco, Miguel. Tú no sabes cómo los odio. Me pasé mal yo. Me pasé mal. Bueno, ahí vamos revolviendo. Listo. Por último, llega el momento. Ya va a llegar. La voy a echar ¿Crees? Sí. Ahora vamos, miren. ¿Ven? Ahora vamos a revolver. Qué feo. La voy a bajar a la tele. Se va a sentir al mover. Bueno, miren, ya estamos revolviendo. Por último, vamos a empezar con Jabón. Ace. Llega el momento. Miren, ¿para qué vamos a hacer? Vamos a hacer algo. Miren, no les digo algo, hay que echarle una gotita, no hay que echarle. Y si ven ustedes que no le salieron, tienen que echarle más jabón. Sí. Ya no lo pongo ahí en el medio. Bueno, ven, ahí está, miren. Ay, ya se está haciendo. Vamos a dejar Oh, que... Dios mío, ya se hizo. Ven, ya se está haciendo. Se van a asustar los niños, los que van a olvidar. Dale. Vamos, Se van los rayos. ¿qué se me hizo, mi mami? Vamos a ver. Y lo vamos a amasar. Sácalo con la mano. Y si se le llega a pegar en la mano, hagan esto. O échense un chiquito de jabón. Ace, acuérdense. Miren, chicos.
si no se grabó, quedamos en cara. Mostrarle, mira. Empezamos. Ya venimos. Miren. Ya quedó el mío. ¿El Ya tuyo? quedó, ya quedó. También. Miren. Ha quedado más. Muy manso. Miren. Espero que les haya gustado. Espero que les haya gustado este video y nos vemos en la próxima. Chao. Ay, chicos, vamos a tener que irlo. Espero que les haya gustado este video. Es verdad. Y Les recordamos los nombres: Tiziana. Antonella y Melanie. Chao, chicos. Chicos. Chao. No lo que no. A ver. Eh, Ahora vamos a subir Espero algo. que les haya